Loo ɔha mlijaa 50 ni ji 50% ni anaa yɛ maji ni etee nyiɛ saŋŋ amli lɛ jɛɔ ŋkɔmɛi faa wolɛi lɛ aŋɔɔ. Ni no haa amɛhe baa sɛɛnamɔ kɛ eba lɛ niyenii ni yɔɔ shweshweeshwe kɛ shika gbɛfaŋ. Mɛi akpei abɔ naa nitsumɔ kɛjɛɔ wolɛi nɛɛ ni ahe yɔɔ sɛɛnamɔ tamɔ lɛlɛŋtamɔ kɛ wɔyaa, loo he nitsumɔ kɛ ejrawoo, eshɛ kɛmajemɔ kɛha maŋsɛɛyaa kɛha hɔɔmɔ. No ji akɛ ŋshɔ niyenii he yɛ sɛɛnamɔ waa kɛha jarayeli yɛ je lɛŋ he fɛɛ he ni ehaa biɛ gbɛ akutsei lɛ hu naa nɔ ko amɛyeɔ. 2014 mli lɛ, kunikwɛɔ niyenii kɛ okwaayeli saji anɔ yɛ majimaji aku lɛ nɔ lɛ kɛ enine wo gbɛtsɔɔmɔ wolo krɛdɛɛ ko shishi kɛha ŋkɔmɛi faa wolɛi lɛ ahebu kɛ amɛyibaamɔ bɔ ni afee ni amɛnitsumɔi lɛ ahe aba sɛɛnamɔ jogbaŋŋ. Oti ni akɛfɔ̃ ehiɛ lɛ ateŋ eko ji nɔyaa kpakpa shihilɛ kɛha ŋkɔmɛi faa wolɛi yɛ wɔyaa akutsei lɛ amli. Klɛŋklɛŋ lɛ, nɔ ni ebiɔ akɛ ayɔse kpakpa ni yaa nɔ yɛ mɛi ateŋ lɛ jogbaŋŋ. Akɛ nɔkwɛmɔnɔ lɛ, yei tsuɔ nii waa yɛ he ni atsuɔ loo he nii yɛ. Shi moŋ nibii babaoo haa efeɔ tamɔ anaaa amɛhe sɛɛnamɔi po. Kɛha nɔ nɛɛ naa mɔmɔ lɛ, gbɛtsɔɔmɔi lɛ miibi koni akɛ gbɛjianɔtoo kpakpai amamɔ shi bɔ ni afee ni abu amɛhe akɔntaa yɛ nitsumɔ. Efɔɔ kaa akɛ shika kɛ gbɛjianɔtoo kpakpai ni bɛ hewɔ lɛ, akutsei amli ni atsuɔ ŋkɔmɛi faa wɔyaa nitsumɔ yɛ lɛ naaa hegbɛ kɛha amɛnii lɛ hɔɔmɔ yɛ biɛ nɛɛ kɛ maŋsɛɛ fɛɛ. Gbɛtsɔɔmɔi lɛ miitsɔɔ naa akɛ tsui ama baanyɛ eye ebua ni etsake amɛshihilɛ bɔ ni afee ni wɔniyenii afee shweshweeshwe. Tii ni baanyɛ eye ebua ni nibii afee jogbaŋŋ lɛ ji akɛ ato gbɛ kroko kɛha wɔyaa akutsei lɛ ayelikɛbuamɔ ni amɛna shika ko amɛnyiɛ yɛ amɛdɛŋ kɛ jarayeli kpakpa. Yɛ yiŋkpɛɛ mli lɛ, nitsumɔhei kɛ kuikui baanyɛ ni amɛwie kɛha wolɛi kɛ wɔyaa nitsulɔi ahe sɛɛnamɔi. Ha enɛ ahi ojwɛŋmɔ mli akɛ esa akɛ asaa ato kusum nifeemɔi komɛi ahe gbɛjianɔ jogbaŋŋ kɛha hiɛyaa kɛ nɔ ni akpɛlɛɔ nɔ yɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ beiaŋ. Esa akɛ amralo nitsumɔhei ni yeɔ jara yɛ wɔyaa nitsumɔi mli lɛ aya hiɛ. Gbɛtsɔɔmɔi nɛɛ haa wɔnaa hu akɛ loi ni anyɛɛɛ akɛ nɔ ko ato he lɛ baanyɛ afa babaoo ni ayeee. Kɛha nyɛ ni ayɔɔ kɛha niyenii ni yɔɔ shweshweeshwe kɛ loi, ekomefeemɔ kɛ gbɛjianɔtoi kpakpai baanyɛ eye ebua wolɛi anɔkwɛlɔi aku lɛ koni atsi he kɛjɛ jara ni ayeɔ yɛ jarayeli mli lɛ he. Enɛ biɔ nifeemɔ ko gbɛ ni suɔmɔ yɔɔ mli bɔ ni afee ni akwɛ ni nifeemɔi ni tswaa mɔ emaa shi lɛ aya nɔ yɛ he fɛɛ he ni abuɔ akɛ wɔyaa nitsumɔ he yɛ sɛɛnamɔi, bɔ ni afee ni atsi he kɛjɛ nibii ni elaaje lɛ ahe ni nine akashɛ. Yɛ kusum naa, esa akɛ abua shika ni afiteɔ lɛ naa ni akɛsaa nibii koni ana tsɔnei ahe nilee he afata he. Akɛ nɔkwɛmɔnɔ lɛ, abaanyɛ akɛ nibii ni sɛɛnamɔi yɔɔ he afata he kɛye abua nibii ni haa anaa miishɛɛ yɛ shihilɛ ni akɛku juu kɛfɔ naa. Yɛ saji ni yɔɔ, abaanyɛ aye abua jara ni naa wa mli koni ewa ŋkɔmɛi faa wolɛi ni amɛtsake nibii ahiɛ fioo yɛ je lɛ he ni ayeɔ jara yɛ kɛmɔ biɛ gbɛ fɛɛ. Kɛtsɔ ŋkɔmɛi faa wolɛi ahe sɛɛnamɔi ahefamɔ lɛ, wɔbaanyɛ wɔkwɛ koni ana sɛɛnamɔi ni jɛɔ niyenii ni akɛhaa yɛ ŋshɔ hiɛ lɛ mli baa eko ashɛ ohiafoi kɛ mɛi ni bɛji egbɛɛɛ yɛ akutsei lɛ amli. No ji akɛ wɔbaabu hegbɛ ni amɛyɔɔ lɛ kɛ wɔwolɛi lɛ anitsumɔi lɛ anɔ fɛɛ ahe jogbaŋŋ.